Lalela ngifike eJozi ngabona insula zihamba nensula kwaba mnandi ngiphethe reason lalela sithe sifike eStonzi sathi kitcheners Banista Hotel Selite, Palila and German, content. No, Nindo, German, Commander Born, Pulpini, Buddha. There would change man now. I'm American, Kalena, and Dana, Indo, ni Manus and Salendo, and Nandot. Hey! Nengawa ndikwazi nawo kura bring us to yo indoda ikhali lili sekutheni sozolilisa libhinqa man mfondini man man indoda into yiyo man sijike ube yipendi kalofaneni indoda sifuna ukhala indoda ikhali mfondini Green man. Chill. Born again, special as a banana and something. Two nights already. Oh shit! I said, it's a friend. To call the man then you better and yes, but call the you better. Come and not a man and dance. I know. Masculine, not any masculine. If I'm not a daughter, I'm not a masculine. I'm not. I never masculine. Now I'm full of body will be the food. I see. I see so lot. Mask. You can buy your mask. I know. Hey, in the Savannah said who else? And Cooper was zero. Except Buddha. Gravita, I'm an Buddha. Mama Bataman, Chili Pura. So was no gold of my when you know yours by not a shiny pants. Not a shiny pants. Oh, not a shiny panty. Oh, not a shiny pants. Mas hands and away. The Pura Magash from the shiny pants, crab, a Malay or Indo ataitini, aishali pants. Kufuna state na ndo nige dot. Except Pura. Yeah. Except for man brand. Yeah. How vula kalukta? Ayas bindo tay vuli sani. Indo taivuli. Indo taipindi mose yas naleyo. Yeta, ngokuzothetha njani ngota? Senza ntoni ngokasithethi? Wabenzobulisa ke good man. Bola mfetho. Right? Grand good. Sure. I'm right. Yeah, and Polile mchana man. Yeah, man, taki maseta. Yendle beluqaleleni nona ya man. Indoda ayenzi into yewalka fani. Indoda ayiwalki. Indoda ayiwalki boy. Yeah, kondacinga male we man. Ufuna siwakhe ukuya ka Pick n Pay. Yana unamoto. Kala apho lo we. Indoda ayiwalki fanini.
Ngoku Bhuda ufika njani wena apha? Indoda iveske ifike. Andibona mos nawe lapha uyana banzohamba njani. Bandixelele indoda ayiwoki. Indoda ayiwoki fondini ndixelele ndixela yona. Indoda ayiwoki. Ngoku Bhuda sayibambe lapha ngo. Sothini fanini? Andibona mos dimile ufuna uwalka. Vaya fanini. Oh shit. Vaya, bufuna vaya. Yaka Pick n Pay vaya. But banivayila njani Bhuda? Ngoku xelele mos indoda ayiwoki. Hayi funa ndibona ndimile kamnake. Sibambe. Wefuna no Pick n Pay ke fanini? Yeah, Bhuda bamba nje ye-time. Wabambe time afuni nokho wasikhabe sibambilanga. Bhuda kudala siyibambele lawe apha. And sisayibambela nangoku kaloku mfethu. Indoda yayibambela fanini naphi na. Yalona funa sisayibambela singamadoda. Ngoku Bhuda solala njani sivaye njani apha? Indoda manje yenza icebo mfethu. Indoda yenza icebo ndiyayazi loo nto. Intoni ndibuza yona? Kodwa Bhuda ulibonile ixesha lithini ta? Ixesha elitheni mfethu usoloko ilixesha lamadoda nanini na naphi na uyayazi loo nto. Fanini xa ixesha lixeshile wona uyatshintsha uba indoda yakuba indoda. Man fondini man sunibuza ubuthovi. Okotipa ke Bhuda ke masizame icebo ke Bhuda. Awukhalanga utipa mfethu. Awukhalanga utipa mfethu. Ungicela uba xa utipa uyaphela uba indoda. Fanini indoda fani yalenza icebo xa ifuna utipa. Uzawulenza icebo utipa fanini. Qela utipa mos. Ngoku uyithi lona uyendoda xa utipa. Fanini basikicimele qha ufuna ulala. Bhuda njani bandicimele wo? Ndisuke ndikrokrela sometimes yazi. Yes, cimela funa bufuna ulala. Qha. Cimela fanini. Indoda ivesikilale. Funa indoda ivesikilale fanini. Thini? Sisela. Manje masimba maslo. Bhuda. Zola.